Ayo bersama sama ranger kita juga. Kini badan lalu rasa tabakan di matumbu asinan disiangi di mama lintang sinan diadoi di mata satu sinan kaba Untang bananan sadang sari sari batenggang dinan sana tak nampak hati karenan kabapangakan leno badan tak kabahiraukan kota sakit tangguh di badan surah sedang di awak untuanan malang kala bapang sojo padolah ramu di dalam dado nan indah kunjuang rado lah diranuangkan lah ditanangkan hati manangi juang kama dibawa dan perasaan nan indah kunjuang rado cincin permata di jari mani baik kejo timbago dek pandai malenggokan mangko bagi lau juo hati jo jantuang langi dek pandai membawakan nampaknya senang juo
badan surat. Sedang di awal untuangan malang kala bapak sojuo kama di bawah nan parasan nan indah kunjung rado lah diranduangkan lah ditanamkan hati menangi jua kama di bawah nan parasan nan indah kunjung rado cincin permata di jari mani baik kejo timbako di pandai melenggokan mangko bagi lau juo hati jo jantuan langui di pandai membawakan nampaknya sanang juo cincin permata di jari mani baik kejo timbako di pandai melenggokan mangko bagi lau juo hati jo jantuan langui di pandai membawakan nampaknya sanang juo hati jo jantuan langui di pandai membawakan nampaknya sanang juo. Ayo, kita kali sebentar nomor bersama Adel Frozen kali ini buat Eda.